Hey, ¿qué rollo, ¿cómo están? Espero que se encuentren bastante bien. Pues solo quería pasar a desearles un excelente domingo. Espero que se encuentren muy bien, si andan rodando con mucha precaución. Y sobre todo, pues hay que cuidarnos si nos agarra la lluvia. Manejen con mucha precaución, motolocos. Quiero contarles, mostrarles que pues ahora sí que aquí va el proyecto cada vez más cerca, motolocos. La GL va a volver al asfalto. Espero que se encuentren muy bien y pues, como les digo, les deseo un excelente domingo. Cuídense mucho, recuerden que es mejor dar la vida y no dejar que la vida nos ruede. Éxito, salud, amor, abundancia y bastantes bendiciones. Nos vemos pronto en el próximo video.